Dünyanın neresinde olursanız olun, yaşayabilirsiniz. Evet, kendinize mutlu, ufak küçük hayatın tadını çıkartabilirsiniz. Doğumu yeni hayaller, yeni umutlar demek. Ne olursa olsun güneş yine doğacak. Ve biz hayat serüvenimize devam edeceğiz. Korkmadan, pes etmeden. Daha fazla maceralar için bize destek olup abone olmayı unutmayın. Hayatın güzelliklerini kaçırmayın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın.